Iti pa nagkakadwa tayo kakabsat kada ito nga oras ket ited mi iti dakkel nga ragsak ken panagyaman. Agyaman kami agsipod tagtultuloy kakabsat nga adda kayo. Agtultuloy nga umadado digiti kakadwa tayo. Gapo ta da kayo kakabsat ket ar-aramiden nyo iti pasetyo. You are a missionary. I-share you dahil programa tayo kadagiti gagayem nyo. Ket dagiti gagayem nyo, i-share damit kadagiti gagayem da. Ket iti aramiden tayo kakabsat. Pang-asiyo ta, alain nyo, dagiti usarin nyo nga cellphone, no cellphone man ti usarin nyo. Ket ag-subscribe kayo kakabsat. I-click you dahil notification tapno into no agrugin daytoy panagiinadal tayo akas kuma itata ket adda kakabsat iti notice panakaammo yung agkakadwa tayo manen ket itedmi kakabsat iti ragsak mi agsipod ta ni Apo Dios ket agtultuloy nga itited na digiti kasapulan tayo kakabsat. Nakadado digiti kakadwa tayo no makita tayo kadagita comments. Ket kunada pastor pangaasim ikararagam man. Into no makita mi kakabsat when we read your prayer requests. Kadagiti private prayers mi ikararagan da kayo kakabsat. Ket dawaten mi met aramidin tayo man kakabsat nga daytoy ket kasalala prayer warrior class. Saan lang nga dakkel, ken dumadakkel nga Sabbath school lesson, no di ket aramidin tayo kakabsat nga daytoy nga grupo tayo. Ket adda iti tulag tayo nga agkikinararag tayo. Let us pray for each other. Nga inton adda iti maysa kada kayo. Nga mangikabil ita comments yu kabsat iti prayer request. Da kayo nga kakadwami nga kabil tayo open and close quotation mark. Estudante kada ito nga klase iti Sabbath school class tayo. Alain nyo mat dagita ballpen nyo kabsat. Ket isurat yu da nagan nga isu iti dawaten dayta nga kabsat nga kararagan. More prayer, more power. Ket sika nga mangikararag met kadayta nga prayer request saan lang nga siya, you will find out you will be blessed. Ket agtultuloy tayo kakabsat. Ada tayon iti lesson number 7. Iti paulo na nagasat dagiti namati. Blessed are those who believe. Dawati kakabsat nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos kada ito nga oras iti napilim nga aldaw nga panagkakadwami akas anak mo. Umay kaming agyaman ken kaama. Agyaman kami kadigiti agtultuloy ken nabuslon a bendisyon nga itited mo kada kami. Agyaman kami o Diyos, tada kami digiti pinilim nga anak mo, the chosen one. Kada kami digiti itpangitidam digiti napilimet na isang sangayan nga bendisyon. Tidawaten mi kada ito nga oras ama, iti panagkakadwami nga adalen da ito nga leksyon. Ited mo kadi iti sirib nga gapu iti nasantuan at tronom. Babaen iti panagministro iti Santong Espiritu kada kami. Tapno maawatan mi ama iti leksyon akayat mo nga ited kada kami. Thank you very much, O Lord. Itinagan ni Apo Mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Iti lesson number 7 kakabsat ket. Adalin tayo dagijay nga inbaga ni Juan nga nagasat anamatida.
iti paset a mayulo ket masarakan kakabsat iti Juan kapitulo 20 versikulo 29 na isurat ket basaen tayo. Kuna kenkuana ni Jesus, gaputan nakita nak Tomas namati ka. Nagasat dagiti saan a nakakita ket namati da. Nagasat, blessed. Sino digidjay ang nagasat nga ibagbaga ni Apo Jesus kada ito nga leksyon tayo? Dagidjay ang namati. Ni Tomas, ti kakatungtong na, kuna nagasat ka Tomas, gaputan nakita na, namati ka. Sa inbagan ni Apo Jesus, ken ni Tomas, nagasat dagiti saan ang nakakita kanya, ngem namati da. Ni Tomas ada problema na kapsat. Dejeti ko natin nga, doubting Thomas. Idi nga naipadamag gani Apo Jesus ket nagunga ren. Kunanan ni Tomas, jakpati, jakita. Ingana nga saan ko nga makita digiti sugat ni Apo Jesus. Ingana nga saan ko nga masagid. Ni Apo Jesus kabsat would like to destroy the doubts in Tomas' heart. Ni Apo Jesus kayat naman nga ikaten dadailen dagiti panagduadwa kadagiti puspuso tayo. Dayta iti kayat nga ipakaammo iti leksyon tayo. Nga adda kumada dyan natibker si bibiyag a panagpamati tayo. Iti leksyon tayo kapsat, adda iti talo nga insuruda anamati. Talo. Tumuna ni Abraham. Kunanan ni Apo Jesus kakabsat. Ijay Juan kapitulo 8 versikulo 31 ingana iti 59. Dito iti pakaisarakan, dito yung adalin tayo, maipanggap iti kinagasat ni Abraham tanamati. Anya iti kunana ni Apo Jesus, kunana, ti amayo nga ni Abraham, nagragsak, kadayjay apan nakakita na kanya, kunana, nakita na, ket nagragsak. Idi na ibaga na dahito kakabsat, dakkel a diskusyon, dakkel a problema. Tatiin baga na ket saan nga maawatan, ken saan nga awaten dagiti Hudyo. Ano iti kuna dagiti pangpangulo ti Hudyo na? Apay din nga ibagam. Nga nakita na ka ni Abraham. Awampay iti 50 atawen mo. Kasano ang nakita na ka ni Abraham? Remember, Jesus lived on earth. From birth, ingana kakabsat, iti papatay na ingana di pang naguli na. Is about 34 years. Kakunada, usto, di kunada. Awampay 50. Kat no alain tayo kakabsat, iti inbaganan ni Apo Jesus nga insungbat, ibagak kada kayo iti pudno. Sakbay ana iyanak ni Abraham. Ada akon. Dakkel manen aparikot da daytoy. Napay. Ti ibagbaganan ni Apo Jesus, He existed first. Sakbay ngem ni Abraham. No alain tayo kakabsat, iti pan nakabingay-bingay iti panawen. From creation to Abraham is about 2,000 years. And then from Abraham to the birth of Jesus is about 2,000 years. Isu nga idiin baga na ni Apo Jesus about almost
4,000. Kaya imbaga sakbay ang naianak ni Abraham. Katungtong na digajay nga panahon na. Ada akon. Saan ang naawatan dagitoy nga pangulo ti Hudyo ken dagiti amin nga adda nga agdengdengeg kini Apo Jesus daytoy nga inbagana. But remember, he started his statement, I tell you the truth. Laglagipin nyo matkakabsat. John pointed, itinsuro ni Juan, nga ni Jesus isu na ti Logos, isu na ti Berbo, isu na ti Diyos. Ti Diyos saan pulos nga agulbod. Ulitek, ti Diyos saan pulos nga agulbod. Isu nga inbaga daytoy a Logos, daytoy a Berbo nga naglasag, nga isuna ni Apo Jesus, ibagak kada kayo itipudno. He was telling the truth because kuna na siya itipudno. Siya apudno sa anak nga agulbod ket ibagbagak kada kayo itipudno. Sakbay ni Abraham ada akon. So the question came kadigitoy nga katungtong ni Apo Jesus. Sino nga rutimon una? No alain tayo kakabsat, ije Januan, idinrugi tayo teleksyon tayo niya. Idi po nga na'y adda iti Berbo, ket ti Berbo adda iti Diyos, ket ti Berbo isu ti Diyos. Sa inbaga ni Juan, ket iti Berbo naglasag. Daytoy a Berbo ni Apo Jesus. Ti bagbagana ni Apo Jesus, sakbay pay iti punganay, adda akon. Ket ni Abraham na ianak laeng 2,000 years after dayjay a punganay. So nga ibagbagana kakabsat. Ibagbagak iti pudno. Awatan tayo dyan baganan ni Apo Jesus. I'm telling you the truth. Imun unaak ngem ni Abraham. Ngem, adda kakabsat iti kayat tayo nga kitain da dyan baganan ni Apo Jesus. Napanagnakan tayon nga imun una ni Apo Jesus ngem ni Abraham. Ngem DJ kunana ni Apo Jesus kakabsat, nagragsak ni Abraham idinakita na. Ti saludsod, nakita kadi ni Abraham iti Diyos. Did Abraham saw the Messiah? Did Abraham see? Nakita na kadi di Logos. Apan tayo ay iti Biblia kakabsat. Ito Genesis chapter 18. Maminlima nga insurat ni Moses. Taiso ti author iti Genesis. Maminlima. Nga inbagana nga ni Abraham nakita na ti Diyos. Umuna, versikulo 1. Ket ni Jehova nagparang kenkwana iti Caribbean iti Mamre. Adadya yung Mamre ni Abraham. Ket ti kunana ni Jehova nagparang. Ada kakabsat iti panawin iti it was a long time. May nagbisita dito'y sulipa digiti kakabsat tayo nga saksi ni Jehova. Iti sursuro ket isu ti pudno. Dejay sursuro tayo ngano ti tao makita na iti Diyos ket isu iti matay. That was the request of Moses.
idi adda iji bantay Sinai, Apo ipakita man kanyak tarupam. Kunana ni Apo Diyos kini Moses, Moses, saan mo amabalin akitaan tirupak? Tano makita na, anya mapasamak, matay kanto adi bumurong. Daytoy ti tinaltalmedan tayo. Daytoy ti tinaltalmedan dagiti daduma a pampamati. Dayjay ket kunadan, dayjay saksi ni Jehovah di leader ket kunadan. Awan ti makakita iti Dios. Ket awan pay ti nakakita iti Dios kunana. Unfortunately, dayjay pangulo digitoy nga Jehovah's Witnesses nga may dito idi was an old man nga saan ang makakita. He was blind. Kaya kunak kanya na, tata kunak, anya ki di ay iti ibaga ti Biblia. Kaya ti ibaga ti Biblia, kit awan ti tao nga nakakita kini Apo Diyos kunana. Kaya urita damit daytoy kaduam, dati kaduam nga bumarito. Kit basahin tayo at ti Biblia, damo Bibliayo, basahin tayo. Mabaling ka di, o sige, kunana, ngam tipudno, awan ti nakakita iti Diyos. So, daytoy ad-adalin tayo, was my proof kadaytoy nga kabsat nga saksi ni Jehovah. Kunak kadaytoy bumarito, basahin man, iti Genesis Kapitulo 18. Irugim ti versikulo 1 ko na. Idi binasa na, ket ni Jehovah nagparang kenkwana. Sinaludsod ko kadayjay nga lakay, nga saan ang makakita. Sikahang ka makakita, so hang mabaling nga ibaga nga nagparang. Hang ko nga mabaling nga ikakita nga, nagparangak ken kat amo nga makita. Ngimno daytoy ngay nga kaduam ko na ket ibaga nagparangak ken anya nagamo ko na kadayjay ngagtutubo ibaga na nagana. Ket ibaga na JR. Ket no kunak ko matata kon kakatungtong ko dayjay saksi ni Jehovah. Ket no ibaga kuma nagparangak ken ni JR. Saludsudek ken ka nakita na ka din ni JR. Nalawagan di panunot da lakay kakabsat. Nung nagparang, in English, God, the Lord God, appeared. Nagparang. Ket agsipod ta nagparang, nakita ni Abraham. Inulit naman din kakabsat, verse 13, kunana, ket ni Jehovah kinunana ken Abraham, kunana, apay-apay, nga agkatawan ni Sarah. Inulit naman nun kakabsat, verse 20, ket ni Jehovah kinunana ken kuana, agsipod ti ariwawa ti Sodoma ken Gomora, ket dakkel gaputi nakaruunay, kunana, apan mi nga ukumen. Verse 4, nga ni Jehovah kinunana, no masarakak to, nakitinawar gamin ni Abraham, nga adda iti upat apulo 50 kunana ang maipapan saan to nga mapuuran ti syudad. Sana inbaga, verse 33, ket pimanaw ni Jehovah ang nagpas iti pannakisauna ken ni Abraham, ket ni Abraham nagsubli ijayan na. Daytoy lima, iti foundation na iti chapter 1. Anya din bagat ti chapter 1. Ket ni Jehovah nagparang ken ni Abraham. Idi nagparang, nagtungtong da. Mawatan yun kakabsat. Nagtungtong da. Idi nga nagtungtong da. Personal kadi ang nakita ni Abraham di katungtong na. Wen at nagparang. Nangeg na dayjay Jehovah ang nagparang, nagpakita ken kuana, idi ang nakitungtong ken kuana. Tata, awaten tayo dayjay kunana ni Apo Jesus.
kunana, nagasat idinakita na ni Abraham. Apay ang nagasat? Umuna, ti tao saan na ang mabalin akitain iti Diyos. Kadayjay timbanganan na po Diyos. Saludsudot ken kakabsat. Saan kadi nga nagragsak ni Abraham? Ta nagparang ni Hioba ken kuana. Pimanaw ni Hioba ngem saan anatay ni Abraham. Lusikan ni Abraham, dusak ni Abraham, hangka kading agragsak. Nakita lagarudan ni Apo Diyos. Nangag ko ni Apo Diyos, nangag mo ni Apo Diyos, anak itungtungken ka. Pimanaw ni Apo Diyos. Si bibiyag ka, si bibiyagak. Anyangatan kakabsat, itiragsak ni Abraham niya. Siguro nusak na Abraham, aglaglag to tapay. I am an exemption to the rule. So nga mawatan yun yung baganan ni Apo Jesus. Kunana, the rule is, kunana kadigiting Hudyo, ibagbagana met kada tayo, awan iti tao nga si bibiyag, ken agbiag, ang makita na iti rupa, iti Diyos. He cannot see God face to face. That is the general rule. Ngem adda iti na-exempt kaday nga rule iso ni Abraham. Iso nga iti kunanan ni Apo Jesus kakabsat. Your father Abraham rejoiced, nagragsak at the thought of seeing me that day. Laglagi pa, ni Apo Jesus iso ti Logos. Ni Apo Jesus iso ti Diyos. Ni Apo Jesus saan nga agulbod. Ni Apo Jesus ibagana iti pudno. I tell you the truth. Mawatan tayon. Diyan bagana ni Apo Jesus. Iso nga kunana ti leksyon tayo nagasat dagiti namati. Anyan nga gasat na kakabsat ni Abraham. Ni kadwa, nga inkabil iti leksyon tayo ni Mary. Daytoy ket masarakan kakabsat iti kapitulo 12, versikulo 1 ingana iti 3, iti libro ni Juan. Anya na pasamak. Inem nga aldaw kalpasan iti Passover. Ni Apo Jesus na pan ijebitan niya. Sino tadajibitan niya? Iti lesson number 2, iti inadal tayo, dayjay panang pabiyag, panagpanggungar ni Apo Jesus ken ni Lazarus. In Bethany is the home of Lazarus, Mary, and Martha. Ket kunanan ni Juan, nga ni Lazarus isu dayjay a pinagungar ni Apo Jesus. This is chapter 12. It's just past dayjay nga lesson kabsat, chapter 11. Di panagungar ni Apo Jesus. Adda kakabsat iti maysa nga lalaki ijebitan niya nga tinaganan ni Simon. He gave a dinner in honor, panagyaman na, gani Apo Jesus. So, adajay ni Simon, iso na adati nabanang, so nakakabsat akin balay. Adajay ni Lazarus, adajay met ni Marta, kunana ni Juan, nga she was serving. Pagamon lang yun, iti verse 3, simrek kakabsat ni Mary. Adda iti awit na
nga nanginaunay nga bangbanglo. Kunana ni John, a pint of pure nard, an expensive perfume. Anya iti inaramid ni Maria. Linukatan na deji bangbanglo kakabsat. Ket inbuyat na ijesaka ni Apo Jesus. Sana pinunasan dayjay abangbanglo nga inbuyat ni ijesaka ni Apo Jesus, babaen ka dayjay atidog nga buok na. Tikunana ni Juan when she wrote this, and the house was filled with the fragrance of the perfume. Apay nga inbaga ti author, ti pagleksyonan tayo. I always, ti kunana digit doon pa, Pastor, kunana, where do you get your thoughts? Adatoy. The only difference is, I am a teacher by profession. Binindisyonan ni Apo Diyos. I even passed the board exam for teachers. I work as a teacher for more than 10 years. Then I entered into the formal ministry. When I was teaching at the textbook me, I will use the textbook and limit my thought from other sources. Adadtoy. No daduman, adadigitay pada tayo nga ag-interpret. They gave their own personal opinion. And it's very good. It's very interesting. Di ka pa'y paiswana na buy-buya kakabsat digiti dadumang presentors. Iti mountain provinces, ada ni Pastor Hailey Tangunan. Iti Northern Luzon Mission, ada ni Pastor Edward Ongkal. Iti Northeast Luzon Mission, ada kakabsat ni Pastor nga Joles Bermudez. Iti Union, naglalaing dadyay, taluda. Iti host ni Pastor Relino Orbe. But when you listen to this, ure pa ni Mark Finley kajaduma, distinctly there are differences. Kitain tayo kapsat. Apay, nga insurat iti author tayo, nga pinili na ni Mary, nga isuna iti maysa kadagiti nagasat. Kadadalin tayo kagabsat, iti title, iti lesson number 7, nagasat dagiti namati. Who was Mary? Apay nga ni Mary namati. No alain tayo kabsat, Mary was the sister of Lazarus and Martha. Nasaksyan niya. Dahil pa ng pagungar ni Apo Jesus kini Lazarus nga kabsat na. Iti baga digiti dadto mga Bible scholars. Daytoy nga Mary. Isu dayjay pinakawan ni Apo Diyos. Dinalusan ni Apo Jesus. Kadayjay pito nga sairo nga ada kenkuana. Now, you will ask, Pastor, was Mary possessed by the devil? Iti ibagbagada kabsat, dayjay pito nga sairo is a sin that is so complete that dayjay nga basol is worth death. Mamuan tayo kabsat nga da iti may sa anapasamak. May sa nga bigat at ni Apo Jesus, he was sitting on a well.
At digiti pang pangulo iti iglesia, the leaders of the Jewish community, the elders, the Pharisees, the scribes. Adda iti tugot da. Alududin that they were pulling a woman. And the woman was struggling. Tapay, idikitain da no sino iti pangipananda ken kuana. Ipanda ni Apo Jesus. And she was so ashamed. Hana nga kaya tapay, amamuna ni Apo Jesus. But now, dito ti bagbaga di Bible scholars kapsat. But now, she was so low. Apay, she was caught in the act of adultery, ket babaan itilintag ni Moses, adda iti karbengan dagitoy nga leaders nga Hudyo, nga mangdusa kenkwana iti patay, babaen iti pannakaubor, she will be stoned. Iso nga napanda kay kunada, apo, adda toy iti babae. Saan nga tinubngar ni Apo Jesus si Suda? Because they were really telling the truth. They were there to execute the judgment according to the law of Moses. Ket kunanda she was caught on the act. Nalintag ka di. Ngaramidin mi akas diyan baga ni Moses. Wen nalintag, talintag nga rod. But Jesus confronted them and he said, sino kada kayo iti awan iti basol na, isu iti umuna nga mang sentensya kada ito'y a babae. And then Jesus stooped on the ground and with his finger insurat na dagijay ang nalimad nga basol dagitoy nga pangpangulo. Who has no sin? Indeklara iti Bible, iti insurat ni Pablo, all have sinned. Amin. Amin nga nangakusar. Nga dakuma iti 50 da, kunanan ni Pablo, amin kayo. All. Ket ti Diyos nga ni Apo Jesus nga amuna digiti palimad abas basol, inlatak na, He made open digijay nga basol. Sanin baga, ti awan ti basol na iso ti umuna. Finally, there was silence. Yung manggaglang digiti babae, digiti panagtupak, dagiti bato nga ibaba ibatan digitoy nga pangpangulo. When there was total silence kunana ni Jesus, babae, where are your accusers? Awanda na po. Kunana ni Apo Jesus, neither do I condemn you, uray siyak saan kan apabasulan. But go and sin no more. Conversion. She believed. Saan lang nga nakita na kakabsat? Niya po Jesus na pinagungar na tikabsat na. It was now a personal experience daytoy a Mary nga inbagan ni John. Itatan. Gapu ka dayjay akapadasan na. She was willing to offer a very expensive offering to the Lord. At di kayat kuman nga italmad dito kakabsat. All of us are stewards. Apay-apay nga nakadado digijay nga anak ni Apo Diyos. That when they give, they don't only give abundantly,
Dakkel jayted da, naragsak da pay nga mangited, and they are blessed among ited. Taapay, like Mary, they had been blessed. Iti may sa kakabsat nga blessing da kunanan ni Apo Jesus, pinakawang ka. Gapu ta pinakawanak ni Apo Diyos, iti basol ko. Kabsat ko, gapu ta pinakawanak ni Apo Diyos, iti ragsak mo. Tuladen tay ni Mary, nga numapan tayo iti sangwanan ni Apo Diyos, iti balay na. We will bring precious offering to the Lord. Apay nga mangtedak ti daton, apay nga mangted ka kumadaton, because we are blessed. DJ puso tayo had been converted. Idi bagana ni Apo Diyos. Neither I condemned you. O Mary, isu nga ti inbagana daytoy author tayo pinili na. She had chosen Mary as one of the examples. Kadigijay anamati kini Apo Jesus mikalo ni Tomas. Masarakan daytoy kabsat iti 20 verses 24 to 28 iti libro ni Juan. Tinapasamak, it was already after the resurrection. Ket ni Tomas, may sa kadagiti sangapulo ket doa, nga adalan ni Apo Jesus ket may. Dadya may nga, dadya adalan nga, kadwa na, imbaga na, nakita min ti Apo. Tanagunga rin ni Apo Jesus, chapter 20 of John is the resurrection. Nakita min ti Apo. Kunana ni Tomas, unless I see the nail marks in his hand, and put my finger where the nails were, and put my hand on his side, I will not believe. Are you a doubting Thomas? Am I a doubting Thomas? When? No, the Duma. At dati pa nagduha-duha tayo. The lesson here is, ni Apo Jesus kayat nang ikatan, iti anyaman a panagduha-duham kabsat. Iti anyaman a panagduha-duha. Akas di panangikat na, di panagduha-duha ni Tomas. Anyan na pasamak. Kunana ni Juan, kalpasan ti makalawas. At daday ti may isang balay. Ni Tomas kadwa, data adalan nga rod. Uri no nakarikap de ruangan, kunana ni Juan, ni Apo Jesus simrek, nagtakdir di abay da, ket kunana, peace be with you. Sana inbaga kini Tomas. Tomas, kunana, kimitan ni Tomas. Ikabil mo ta imam, ikabil mo taramay mo kunana, ditoy imak. Tomas, kunana, iyunat mo deta imam, ket ikabil mo iti bakrang ko. Sa inbaga ni Apo Jesus kini Tomas, stop doubting and believe. Baganan mo ni Apo Jesus kanyam, kanyang, stop doubting and believe. Ang sardeng kan ngagdua-dua, mamati ka. Tano adda iti panagdua-dua tayo, akas di panagdua-dua ni Tomas. Arig na kapsat, dahi panagdua-dua. Isu iti may nga banag, nga manglapad, dahi panag sangpet iti bendisyon. I'll give you an example. Ijay balay ni Manong Dave ni Loli Ijay Artacho. Nagpakali kami kakabsat iti bubon, a very deep well, tapay Ijay Artacho, no iti summer awanan ti danom. So deep, about 20 meters. Gapu iti kaunag na, iti nagawid de Manong,
nagawan iti danom. Haan nga ipangato nga the water pump cannot pump the water. Iti remedy, kunana ni Leo, sir, kasapulan tayo ti submersible pump, pang kami Jordaneta. DJ Inchik nga aglalako, kunana kasano ti kaunag DJ submersible pump yun. So, yung bagami, 20. Kasano ti ka nga to, DJ tangke, nga pangiyulyan, daytoy nga pump, iti danom. Yung bagami ti ka nga to na. Nala DJ Kwakabsat, DJ Chinese, I like that man. Nala na DJ computer na, iti kasapulan nyo, kunana, a 2.5 horsepower na submersible. Isu ti ginatang ni Manong. Ket DJ nga bomba, DJ nga rudbaba, submersible, into no agandar, kiburin na jedanom, sultupen na jedanom, ket no daduma, sumurot kakabsat, dagiti darat, sand. Ket DJ nga darat, sumurot ijedanom, mapan ije tangke, into no ilukat mi DJ faucet, bumaba, DJ danom tugot-tugot na DJ rugit, jedarat. Now, what am I trying to explain? DJ doubt, DJ panagdwa-dwa, arig na, jedarat. At dati washing machine damanong, ito kung ag-malfunction, agsardeng manan, pambikitaan. Simbangput ni Sherwin, kut dati ko na dati problema ko na anya. Saan nga, DJ complete ti danom, asumbrag ito'y washing machine, iso nga hangag ag-malfunction. So napang kami kabsat ijay Rosario, gimatang kami ti host. Inkabil mi, the same. Intunog sardang lo ikatag di host, di filter, iji ungto ti host nga mapan iji washing machine is already filled, na puno iti rugit di darat. Di darat nga addan di filter, stop di free flow iti danom nga mapan ijay washing machine. Ibaga kini Manong, anyang iti solusyon na, kuna naman iti kunanan ni Leo Manong kay kantayo, iti filter. Kaya gumatang ka ako, gumatang manin kamsat iti paniki. Ingkabil ni Leo, ibaga kada kayo, from the pump, addan ti filter, sakbay nga umuli iti tangke. Anya teramid din iti filter. No susupan da nga pump, the water pump, da danom manipod iti bubon, ure no adati sumurot nga darat saanen amapan iti tangke tapay addan da filter nga pagnana. Nadalusen amapan iti tangke ket into nulukatak da gijay faucet. Nadalusen tapay digijay adarat saan ana isurot ti danom nga mapan iti tangke. Why? There is the filter. Ti panagdwa-dwa, laped iti bendisyon. Isu nga ti kunana ni Apo Jesus, tumas kunana, reach out with your finger, ikabil mo ito imang. Tumas kunana, reach out with your hand, ikabil mo dito bakrang ko. Stop doubting and believe. We cannot believe when we doubt. So nga tikunana ni Apo Jesus, stop doubting and believe. Sa tikunana, then Thomas said, Lord, my God, namatin. Anya iti leksyon tayo kakabsat. Adda iti talo ngayon kabil ti author ni Abraham, nakita na tanagparang ni Jehova kenkwana. Nagragsak. Apa nga nagragsak? He is an exemption to the rule. Tati tao matay, yan ni Jehova nagparang ni Abraham. Nakita ni Abraham ni Jehova ngem saan anatay. Mikatwa.
ni Mary. Mary believed because she was loved greatly by God. Saan anatay? No di ket di napakawan ket nagbiag. Mikatlo, ni Tomas. Gaputi ayat ni Apo Jesus ken ni Tomas. Kayat na nga ikaten, dahi apan nagdwa-dwa, tapno digiti bendisyon ken ni Tomas. Mapan nga awan lapad. Ngem ti kuna ni Apo Jesus ken ni Tomas. Nagasat dagiti saan ang nakakita ken namati da. Ikabil ko, di number 4, ang nagasat. Sino di gito yung inadal tayo? Ni Abraham, ni Mary, ni Tomas. Mangikabil at ti number 4. Adu, iti number 4. Sino? Irugik iti bagik. Santo sika, kabsat. Individually, no datay tatang 2,000 viewers, individually, sika nagasat. Siya nagasat. Tapay kunanan ni Apo Jesus, nagasat, kunanan kin ni Tomas, dagiti saan ang nakakita ngem namati da. I have never seen Jesus personally. I have never seen God personally like Abraham. I have never put my finger into the hand of Jesus like Thomas. But I can be like Mary because I am a sinner, condemned to die. Roma 6:23. Tati supapak ti basul ket isu ni patay. But then Jesus came to me. She changed my status. Kaskin ni Mary, nagasat ka, nagasat ako. Kaskin ni Mary, apantay ko makakabsat at tunggal aldaw ti panaginana. Ije sangwanan ni Hioba with the precious gift of offering. Tapay, namati tayo. Namati tayo. Nagasat, kunana iti leksyon tayo, dagiti namati. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama kaday ko ng eleksyon. Pinaneknekam iti ayat mo. Pinaneknekam ti kinaparabor mo. Pinaneknekam o Diyos. Babaen ken Kristo Jesus nga anak mo. Nga kayat na nga bendisyonan iti tunggal maysa kada kami. Akas jay kunana ken ni Tomas. Agsardeng kan nga agdwa-dwa. Stop doubting. Tulungan na kami o Diyos nga maikat dayta ang panagdwa-dwa mi. Tapno dayjay nga nabuslon nga ayat mo. Nga ipakuyog dagiti nga adu nga bendisyon akayat mo nga ited kada kami. Umay nga awan iti laped na. Akas di kunana ni Ari David, ti kupag agliplipyas. Agyaman kami ama. Dati ko natin anak mo, nagasat dagiti saan ang nakakita, ngem namati da. Tulungam iti pamati mi ama. Palang tuwem, padakkelem, pagbiagem, tapno itinagan mo ke maidaydayaw kadagiti panagbiag mi. Uaman no adda kadi kadagiti kakabsat mi itata. Nga iti paset iti pamilyada wen uray no isuda pay o Diyos. Ti aglalasat kadagiti problema iti panagbiag. Anyaman a problema ama. Pangaasim sabtem kadagiti gitoy. Sika kaditi agbalin asungbat kadigitoy nga problema da. Nubilang adda iti agsakit. Ama sagidem isuda.
Ket no bilang adda iti panagkurkurang kadikiti pagkasapulan ti inaldaw-aldaw. Ipalagip mo kadakwada o Diyos. Dayjay kuna iti anak mo. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ket dagitoy abambanag mainayon danto kada kayo. Agyaman kami Ama. Tasikay ti Diyos nga dumdumngeg kadagiti araw-raw ken karkararagmi. Sikay ti Diyos nga si ayat nga mangsungbat kadagitoy nga karkararagmi. Gaputa dinawat mi dagitoy. Ti kaikarian tinapateg anagan ni Apo Mesos. Amen. Ken amen. Naragsakak. And let us be happy. Tapay, ti Diyos nga mga ayat kadatayo is good. And all the time, God is God. Ay-ayatin na kayo na po Diyos. Ay-ayatin na kayo may. Hingga na lumay nga langos manin kakabsat. Thank you for watching and thank you for sharing. God bless you.